Os yw'r galon bron a thori, paid a dyd am fod serch dy fron yn oeri, paid a dyd. Ac os chwalu mae dobeithion, paid a dyd. Ni ddaw neb i drwsio'th galon, paid a dyd. Pan fo stormydd byd yn gwgu, paid a dyd. Ac elynion yn dyfeiddi, paid a dyd. Ac os weithiau byddi'n llwyddo, paid a dyd. Hawdd i thlwydd fynd trwy dy ddwylo, wrth i't ddweud.